Gengs, untuk melawan yang panas-panas itu pakai yang turbo begini guys. So ini tuh kipas turbo dan anginnya kenceng banget gitu. Dia ada 5 level. 5-nya itu 125, 50, 75 dan 100. Ya agak gitulah levelnya gitu. Dia ada LED di sini guys tuh. 50, 75 dan 100. Anginnya kenceng banget, serius. Ya buat teman-teman silakan langsung dicek out di keranya di bawah. Dia juga ada beberapa varian warna.